Baengh orn mienh muoz-doic aac, ih zanc yie naaiv mungv Naan oc, yiem mbuo nyei mienh nyei domh wuic orqc, งานมหกรรมวัฒนธรรม Iu-Mienh นานาชาติ. Ih hnoi naaiv ga'daaih maaih ziex dauh mienh mbuox mv duqv daaih liuz, yie haiz oix nqaapv video bun mbuo yietc zungv duqv buatc se ov, fai hnangv mbuox mv duqv daaih liuz บรรยากาศ fai mbuo nyei wuic naaic hnangv nor orqc. Hnangv naaic diex mingh ถ่าย ih hitv naaiv nor jang oix เดินขบวน, ih dangh mbuo mingh mangc gaax orqc, gaax mbuo เดินขบวน naaiv hnangv haaix nor. Mienh ndaaix camv orqc, wuov zorng jienv mienh naaic nzueic mv nzueic, dangh mbuo mingh mangc gaax oc. Gaax ih hnoi naaiv mbuo mienh yietc zungv zorng jienv mienh nzueic gau, camv gau. Ih hitv naaiv, daaih naaiv zuov jienv. Naaiv oc, mbuo haaix dauh mienh oc? O, maiv ngauv baac daaih camv nyei orqc. Mbuo haaix dauh mienh nor? Hueix Li mienh haaix dauh aqv? Naaiv Sung Mun mienh yaac naaiv. Mbuo haaix dauh mienh oc? Naaiv ขบวน ninh mbuo mv gaengh ziangx zeiz. Ninh mbuo jiex haaix dauh nzengc nyei orqc? Aengx mbuo aengx jiex daaih mv bung orqc. Mv bung naaiv, naaiv แม่หลวง orqc. Bangc Borv nyei แม่หลวง naaiv maah orqc. ทุกงาน aqv zuqc mingh nzengc orqc, แม่หลวง orqc. Mbuo laangz nitv fatv jaax nyei. Yie nqaapv i bung oc, yie nqaapv haaix bung, liuz hitv aengx nqaapv mv bung. Ih hnoi yie nqaapv gorngv mbuox youz nzengc lorqc. Wuov laaix zuqc ziex dauh mienh ninh mbuo mv duqv daaih oc, ninh mbuo oix buatc oc, zuqc nqaapv mingh bun ninh mbuo mangc. Mv daaih camv haic. Naaiv mienh daaih wuov mungv naaiv mienh gauh camv jiex. Liuz maaih deix wuov Zingh Haiv mienh, maaih deix Lamh Baang mienh. Aeqv, hnangv naaiv yie yangh jienv jauv oc, gorngv mbuox mv duqv daaih nyei, mbuox yietv daaih nyei, mbuo buatc hnangv naaiv oc. Haiv, yangh jienv jauv. Gaax nzueic ga'naaiv, nzueic gau oc. Liuz, naaiv, ih naaiv ninh mbuo, a'jang ninh mbuo ซ้อมขบวน oc, ninh mbuo ซ้อม ziangx mi'aqv. Liuz hitv dangh nyei, ih hitv ninh mbuo zuov, ninh mbuo yie zuov. Liuz hnangv naaic die, aengx mingh wuov maengx nqaapv deix ndau เวที, เวที. Ninh naaiv mienh deix zungv souv jienv ndau mangc. Liuz, mienh muoz-doic aac, ih naaiv ninh mbuo soc ซักซ้อม jienv oc, ซ้อม jienv nyei. Ih naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo daaih zungv mienh daaih naaiv ต้อนรับ. Diex dorh mbuo gan jienv mingh mangc oc. ประธาน kaeqv caux naaiv. Liuz maaih dauh ธิดา Iu-Mienh fai Miss Iu-Mienh wuov จาก Ba'hnyangx oc, Ba'hnyangx wuov dauh. Liuz yietv daaih taux naaiv. Naaiv yietv koi ngaan nyei loh. Naaiv yangh jienv jauv daaih naaiv liuz aengx yietv bieqc ndau mbuo nyei mienh nyei. Naaiv ninh mbuo benx ผู้หลักผู้ใหญ่ orqc, ninh mbuo yiem naaiv nqaapv dangh fangx. Ih naaiv ninh mbuo nqaapv fangx orqc, nqaapv liuz fangx nyei hitv dangh bieqc gu'nyuoz. Naaiv daaih mbuo mienh yietc zungv daaih naaiv camv gorx mangc jienv naaiv, mangc mv bung oc naaiv. Ih hitv naaiv daaih hnangv naaiv. Liuz mbuo wuov ninh mbuo yangh jauv bieqc gu'nyuoz orqc. Ih hitv naaiv wuov mbuo bun ข้อมูล orqc, se mbuo mienh nyei zinh ndaangc mbuo hnangv nor daaih naaiv Janx-Taiv deic. Ih hitv naaiv wuov อาจารย์ Kaeqv Nquenc orqc, อาจารย์ Kaeqv Nquenc ninh mbuo gorngv taux se mbuo mienh nyei hungh zinh ndaangc. Naaiv ขบวน mbuo dangh jienv zuov ndau wuov, a'jangv yie gorngv dorngc se ผู้ว่า naaic, a'jang haiz wuov dauh gorx se ninh benx รองผู้ว่า orqc, รองผู้ว่า benx ตัวแทนผู้ว่า daaih wuov, benx ประธานเปิดงาน orqc. Ih hitv naaiv ninh เปิดเรียบร้อย nyei aqv. Liuz dangh ninh mbuo yietc zungv aengx daaih zueiz naaiv, zueiz naaiv liuz mbuo aengx maaih ขบวน la'haaix. Ih hitv naaiv mbuo mienh yietc zungv daaih zueiz nzoih, zueiz nzoih naaiv camv gauh lorqc naaiv. Ni ga'naaiv mbuo mienh yietc zungv daaih zueiz nzoih naaiv, zueiz jienv naaiv liuz, hitv dangh ndau ประธาน ninh mbuo daaih zueiz naaiv orqc. Liuz naaiv, naaiv benx เวที oc, mienh muoz-doic aac. เวที, mbuo mienh nyei นักดนตรี naaiv maah, biouv m'nzatc la'haaix mborqv wuov, mborqv nzox orqc, mborqv nzox. Aengx camv nyungc nyei yie guaaic. Gorngv mbuox haaix dauh mv duqv daaih, mbuox se duqv buatc aqv. Ih hitv naaiv wuov ประธาน orqc, ประธาน ninh mbuo daaih taux daqv liuz, mbuo mienh yietc zungv daaih naaiv camv nyei lorqc. Naaiv yie, naaiv mienh orqc, yietc zungv yiem zueiz jienv naaiv camv nyei. Gaax mv bung camv ga'naaiv. พิธีกรเชิญเลยครับ Gaax naaiv mbuo mienh daaih yiem naaiv camv nyei lorqc. Liuz diev, พิธีกรการแสดงครับ Diev faaux guaic oc, yie faaux guaic เวที mingh nqaapv njiec. Gaax naaiv ข้างเวที naaiv daaih, mbuo mienh zorng nzueic la'haaix naaiv camv nyei. Diev faaux เวที nqaapv njiec orqc. Ih hitv naaiv yie guaic เวที oc, yie guaic เวที mangc njiec nyei daaih hnangv naaiv. Mienh yiem mv bung gauh camv oc naaiv. Naaiv mienh yiem mv bung camv gauh. สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและคุณผู้ชมทางบ้าน เข้าสู่พิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมสัมพันธ์ และการประชุมอิ้วเมี่ยนประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ จังหวัดน่าน ประเทศไทย 4-6 มีนาคมนี้ ณ บริเวณข่วงเมืองน่านแห่งนี้ และห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองน่าน ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ Iu-Mien Cultural Festival and Conference 2022 น่าน Thailand วันนี้ผมทัตติ งานอ่อน ดำเนินรายการครับ Tov tongx nimc zuangx haeqv, zuangx mienh muoz-doic, a'hneiv zipv mbuo dauh dauh bieqc naaiv mbuo nyei ih hnoi nyei wuic, Iu-Mienh domh zuangx wuic caux guai zei lengh nyeic nyei zipv. Yie mienh mbuox heuc Dangc Yienc Luangh, janx mbuox heuc นางสาวบุญญานิช แซ่เต็น วันนี้คุณครูบุญญานิช แซ่เต็น หรือครูโบ และผมจ๊อบ ทัตติ งานอ่อน เราทั้งสองจะนำพาทุกท่าน ณ ที่แห่งนี้ ไปสัมผัสประสบการณ์แห่งความประทับใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตแห่งความงามของชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยนนะครับคุณครู การจัดกิจกรรมในวันนี้ โดยมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย จังหวัดน่าน Naaiv hitv fu'jueiv oc, mbuo mienh nyei fu'jueiv faaux mingh wuov. Nor gorngv lamh taanc nor. Mbuo mienh yietc zungv yiem bung yaac camv oc naaiv, mienh camv gorx. Mbuo นี่เป็นการแสดงชุดแรกนะครับ ที่จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในวาระโอกาสอันสำคัญนี้ Ih hnoi naaiv benx การแสดง oc, wuov ndau mbuo mienh yiem huaav baac gaangh laangz Mungv Naanh naaiv ninh mbuo daaih แสดง oc. Mangc gaax, mv deix naaiv ninh mbuo zuov jienv ga'ndiev. Naaiv zinh ndaangc mbuo mienh oc, yiem Janx-Kaeqv biaux daaih naaiv Janx-Taiv deic mbuo hnangv nor. Liuz ninh mbuo ziouc zoux hnangv zinh ndaangc mbuo. Mangc lo haih nzauh, nzauh deix nyei oc. Mangc lo gaax mbuo mienh zinh ndaangc mbuo hnangv nor daaih naaiv biaux oc. Norm show, norm การแสดง naaiv zoux taux mbuo zinh ndaangc mbuo mienh oc, loz-hnoi mbuo biaux, zuqc biaux deic-bung.